Ia fia lava e toe whaatalo whaatu si o tātou watunu i le whai unga o le nei vai aso. A o alo whai vai foi si o tātou watunu i tiu te ma whai va o le nei aso. Ai o si mai e le whaafonga se tasi le nei o whaupoponga wa tātou tala mai Samoa. Mai le tau tua le loa pe mo le nei aso Faraile. Lua se funu ma le tolu o te se ma lua afe lua se funu ma le lua. To mua atu ya tātou tala. O le matanga luenga o whamsinonga. Sa whailoa mai ai le whaamaunia le kāpeneta. O le tofia ai lea o papa li i chan tai ma le langi a fele. E a vea ma ofisa sili fou. O pūlenga mo le matanga luenga o whamsinonga. Ma le whaafoina o tūlanga tau whamsinonga. E ui sa whailoa le pisa si le la tautu alalo le kāpeneta. Ina ia toe whaauau ma tofia le ofisa sili o loo iai nei. Le whale tua ia mori ei, simi va ai. Peitai, ua le talia le kāpeneta le tu alalo le pisa si. Ai la tofia i lo papa li e a vea ma pulisili. E peona sila fia. O pali isa avea ma pule sili o le whaamisinonga, ini tausanga taluai. Ai sa whaamalolo mai e le pisa si mai lea tofinga, ona oni a mionga matanga sa ia whaatinoina, inisio ta maitai o le ofisa. O loo fau mai pea le presidente, mo le to manga mo e pua ngā tia, i le nei vai tau i aso fia, pei ona iai lo tātou wātunu, ai ele o misi mai lava le whaanoanoanga i a inga, ona o whaalawe lave e tupu whaafua sei. Pei ona moli mawina i le afio anga o toa mua uta. Le ana te wai le tino maliu o se teine titi se fulu tolu tau sanga le matua. Na apa le pūlenga o le to manga mo e pua ngātia e wha whana i le ti ngā o le oti. Ai mai se wa afianga po o manua mai fale na maafu ai le maliu. Na sau noa ai le afionga le presidente o le to manga sili niu linga jang. E amana ia tele e le to manga langona mamafau fau. Ai wa afianga fo o le tino o le tangata. Mai sauanga e mautinoa lava le afianga o langona ma le maufau o le tina ia susana la vea lala. I le to esea whaafua se e ai o lana tama teine se fulu tolu tausanga ma o loo wha mamafa mai pea le fautuanga mai le pūlenga o le to manga ina ia ono sa i le whainga tau whanau ma ia mau pea le to o vai i mātua ina ia la vea i mai whanau i sauanga o loo a fiai i tutonu a inga. A o iai sa mo i le nei vai tau o le whamanatuina o le whanau mai o le pepe o le Kerismas. Ai mai se o le talia o le tausanga fou. Ua tuina mai ai se whautuanga i le ofisa o le wa ai tau. Ina ia usita ia whautuanga o lo tuina atu i le atunu. Ua whautua ina i le atunu. Ina ia mata ala i taimi e whaatino ai ta whaonga i matawhanga. Ai mai se o ta elenga i le samima vai tafe. E whautua ina ai le ta aua o le ave o le whaamua i le saonga le mua soifua. Na i lo o se whaalavelave e tūla i mai. Ona o le usita ia o tala o le tau, o lo tu ina atu mo le nofo sila fia e le atunu. E to tele nisi o le atunu, ua fesilingia le ofisa o le va ai tau, ona o ta faunga peitai, o le fautuanga, ona o le taiminei, e le o iai se tūlanga le lei o le tau a Samoa. E iai le taiminei e mamafa ai timunga, ma e tau ai lava le malu pui ai taimi uma. Nisi o tātou tala? E ngā lulu e whaatasi le ofisa o le tātou company vaa, ma le ofisa o le wa ai tau i mulunu. I tūlanga o le tau. E whaingo fia e le whaatinoina o le ngaluenga le kapiteni ma le au waa. E le o se whaafi tau li fou le whaari o langona le fia o tangata. E le ngata i le wafu i muli whanua masale longa. Ai whaapea fo i lunga o upenga ta whailangi. O lo o whaali ai langona le fia pe a whai e tau fia e le kampani se malanga. Ona o le tūlanga whaale e tonu o le tau. O lea ua whailoa manino e le ofisa o le wa ai tau. Mo le whaatino inga, o le lātou ngā luenga, i le whai unga o le tausanga, a o loo iai le atunu i le vaita impisi. E muli ta ia i le ofisa o waa, whautuanga uma mai le ofisa o le waa ai tau. O nai ave lava le wha mua i le saunga le mu, o soi fua o le atunu. Ia e whai ua tfo ia tātou pū le tini o le nei aso. Inisi o tonga o saunoanga mai le afionga le tai o le itu o loo ngai le malo, le sunga ia tula e pa dokta sa ile le mali e le ngoi. Ya, ayer ni amando mole suele Samalo lue ya tenane foi on sa ile temi sereita to molutau ole olama mai se temi le nei ila fai no tama ai gol langia a fai no tato tawana ave se upu i tau i Faraile
fio lea malo malo e rio Christmas. Ma te so fou le fio mai e lea malo e fa per foi ma saf. E fa per foi e fio mai sito fia e al malea e al male ma ne foi ma saf. E a per foi le per il taftolu fatau ngai e le fioma ti matai parimia, fi parimia min stau cabinet. E a per fioma foftalai. E a pe foi matou vai na para o sumo te tai le tua ngai. O nari a le fai muka mo kwa kai ka. Maka o sa sa ka o sa. E a mala o sumo ile. E te tai le tua ngai. E a moni foi le famalo tapo inga no foi calisia la tu pano no mamlu le paye ele tapo inga ele fomftalai ya ma foi pula uma palmene fa per foi le famsili ma le senga ele inte matai famsino o poi fascino ya inga mala tutama e tama foi na la tua inga tu mo pure tu au mala tua ai al tai mal va fonti ya ma le fanno longa menu tai o calcia e le fai ona tu le lalo e tapo inga tato uso malo e le fiova e le consili malana cabinet e va per foi la to taftolu e le fiole famsili e vale foftalai vale plestene morte fatto la forma luole senate male moto sui e poi fascino e a sua mal vai fanno come tu langi tu amalato e va per foi saole male la new sai lua malu falu pelupe wa fatto il moto ma tutto fare uno ma pulmono tele poi a toi o Samoa o tafa ese ia me se foi ia ai no umala ia ma fana light ia tatu to foi boa le se Christmas fifi ia mas to sa fo mia o a foi fale tonu le dito sa ia fate ele tatu la sia to so fo ia ma tatu to fa fenga ia ia manisi foi lutau e fai ngā malanga o le nato sanga o le atato o via ia o tulangai o le lau tau sanga ia o lutau ia fa fenga i pēm tato ia i meise ia fa fita auli o le aele i tea o le memori o tato fa longo e le anu lunga fa mai o le COVID e malu sei. Ia ele fa pe o mai fa mai tato. O la e fa yama a fia tato tangata. E o vole tula le putu morti per o soi fua. Se mai foi tato ma te le tato ai no mai fafo. Ia wa fa mo o mafutanga o aso whanau. Ia, va pe foi ma sa fai o lo o fatino faso solo. Ia, me sa tatoni me fafo ma e mana tua. Ia, tau lava na mana tua e inga fau tu la fono lo e nei fasino le i matai sao o aina. E tawa na fufuofo. Wai le whaiau na le wsilimia i suko al whamusnonga.
ia le tūlanga uiai ia whai unga o whata oto nei o tūla whono. Ia, e voi le whamoe moe, le alo whaiwa le malo e le tūlanga o aso fifia, e masani o na sani, e tutunga mori o le Christmas. Ia man whapapa, fo i me whapapa. Ia nā tau lea teimi tātou te whaongaia me ani atu i lalo lang. O Samoa le nei, mua o na amata to el whaitau o to sofou. O Samoa. E muai o le muai malolea, e oso i le la o le to sofou. Ia, manu tere le alu whaiwai, e le saminga o le kisimasi mo le to sofou. Ia, mese foi o tō le alu whaiwa na wai, e le tala ino se ngālu na tele, na alu whaiwai e le malo seina, manu tere nei tu la fiafi. Ia o le nasi o tō ngai ni sio tūlanga o meo tutupo sio tātou wa tunu i Samoa nei mo lo si la fia. Ama tuai ma whaamanu ia ngani tātou Loabay sio tātou wa tunu, ia mau pēr i tātou se ke wisi masi fia fia, ma se tausanga fau manu ia, manu te le ina le whai unga o le nei vai aso, ai mo le taimi nei, wha soifua ia.